the main caint faoi bhród beidir agus mé héan cé ar bhhail lomsa beidir nach bród an focail ceart. Ach tá rudaí is dóthe deanta agam agus tá mé measar a sásta. Nuair a d'fhág me se an scáil ní raibh aon chailíocht acadúil agam sa ar charabaí, ní raibh aird agus ó-level a bhain agam nuair a dtíir mé as an scáil ag 6 bliana 10. Thu mé machchan sin ag siúneoireacht ar feadh roinnt blianta obair a bhfuil mé héan an ródiúlas agus an sásta agus dóla mé céird na siúneoireachta. Ach dearthain beidir as poilliú ráisiir an oideachais agus ní raibh an Gaeilge agam an táim sin, ní raibh aon chailíocht agam an aon rud. So dearthain go mé rudbag bródúil mar nuair a d'fhág mé an scáil dearthain go raibh cinneal tuairimón gur sin dearú le a thuras oideachasúil is dóthe ag pointe ag daoine eile beidir. So sílim sa fásta go mé bródúil gur tháinig mé well gur fill mé ráisiir an oideachais agus gur bhaid mé dearathe amach rudaí nach raibh agam sa fiú cailíochtaí meánscoile nó meán-level bhí orm sa poilliú ráis le sinna ail an sin cailíochtaí tríthú level ina dhé sin. So agus ghlachan sin sílim sa beidir jigris agus chomontas le sinna dhéanú agus níor híl mé héan go neathnaíonn sin agus sílim sa gur nó go daispeann sé gur féidir le daineirbí sinna dhéanú agus beidir nach bhfuil dearú leis an thuras sin go fáil. So bí a gcónaí cinneal anis níl agam tá cinneal tá mé cicreach a gcónaí le rudaí úra a staidir agus dolasteach antu agus beidir rudaí gan a bhainte amach antu. So sin ó thaobh an bhróid de sin má thuúra mar sin.